Aphrangsi neli media partner atum aphan All Hills Tribe Chamber of Commerce Industry ahin pen apor ateng nangchetongdun thek apot neli choro pajir-iklo. Lasi pini ladak press meet kachopa alamthe abangke lapu-ik henlo. Nelitum All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry, Karbi Anglong and Dima Hasao. Kami dak nelitum dak Bokajan LA along pusitame nelitum isi aro ba nelitum isi committee sengpon-iklo. Lasi laso committee along abangke pu alangli Binong Bongrung henlo president-iklo. Anke pu alangli abangke secretary-iklo, Sohon Teron. Lasi nelitum pini ladak Central Committee hoi pen ladak nelitum isi branch nelitum Bokajan LA along sengpon-iklo. Lasi ladak nelitum kesengpon nelitum kisuman alamthe pacheraipon do. Nelitum isi aim and objective nelitum ladak do. Lasi neli number one point abangke neli pupon-ikpo representation. Representation mane like business, ajat all type of business pusitame nelitum represent pon-ikpo. Lapen ke networking. Laso dung vangthupo information service. Laso dung vangthupo business and trade development, training and consultancy service, membership development, lapen special export promotion service, et cetera. Labangke nelitum aim and objective-iklo. Lalo, lapen ke ladak neli Central Committee hoi pen neli isi lamthe kaningje kangtung abangke lapu-ik henlo, ladak Bokajan LA atum bepar behap klem bangphu bangphi atum aphan pusitame, dak alanglitum pusitame nelitum along isi membership nangke-endunji aphan lapen alanglitum ahin pen pusitame un-an nangpacherapdunji aphansi neli alanglitum aphan lalo, laso nelitum la Central Committee ahin pen, lasi neli lamthe pachini kangtung abangke lapu-ik henlo. Ilitum trading license pu ilitum pudam pulote ladak business keklem abangphu bangphi pulote dak Karbi Anglong and Dima Hasao along ke okol ilitum methang Karbi aso arat kali mati dei, bang aso ta do. Lasi ilitum tribals and non-tribals pu ilitum ladak tribals atum aphan abangke ilitum NOC si ilitum aphan abangke dorkar-iklo. Anke trading license abangke alang keche aso atum aphanlo. Lasi ilitum komame bangphu bangphi atum jongsi non bepar behap klembom tame alanglitum NOC jongsi alanglitum unlai thekthe ba alanglitum along ave pusitame nelitum ladak Bokajan LA along nelitum committee seng-iklo, alanglitum pen chingki chethan ra humri-iknon, nelitum along nanglitum aphan la NOC keklem nangcherapdunji aphan ta nelitum along avarsai do-iklo. Businessman atum aphan nanglitum ahin, sosong ahin kacherap kacheto dolo, koson dolo ma? Oh, laso aputhak abangke pudam pulote, recently non a-date abangke neli ning ave-ikdetlo sitame, chiklo ejon sose-iklo. Nelitum Dentaghat along la nongpi ba chainong bepar keklem atum aphan nelitum isi, nelitum ahin pen isi program dengpon-iklo. Lasi alanglitum kesung keboi kisuman alamthe do alanglitum nangchethandunlo, nelitum dam pen haladak ta nelitum humri dam pen alanglitum aphan nelitum chingki chethan pen haladak tame nelitum committee sengpon-iklo. Lapen nelitum jasemet haladak mat ke nelitum press meet media along pusitame nelitum pangdak ponpedetlo, laso abangke nelitum methang members angbong masi nelitum alanglitum sungdet masi nelitum isi cherap cheto nelitum pajirdun-iklo alanglitum aphan. Lasi anke non recently, on date hala kedamtang Mahamaya constituency lapen anke Korkanthi constituency along nelitum la nongpi bepar atum aphan nelitum isi hadak awareness program nelitum dengpon-iklo. Det pen non kevangji aphrang nelitum ladak Karbi Anglong and Dima Hasao along nelitum LA tin nelitum la branch seng lapu sengtangdet aphi lo pulote nelitum dak training and consultancy service and business and trade development nelitum laso isi awareness a-program nelitum dengpon-ikji. Lasi laso awareness program kedengponji abangke nelitum mo non kevangji apor lapu korte media atum aphansi nelitum media through di pensi nanglitum aphan nangpachini pon-iklo. Lasi ladak komame alam bepar behap keklem abangphu bangphi atum pusitame nane bahirot pen kevang atum pusitame ladak nelitum committee dolo, laso committee aphan chingki-ik nangji, laso committee along alanglitum isi membership do-ik nangji. Isi example endam-ikpo, ladak arthek do-iklo, hanso do-iklo, varieties of business ladak do-iklo. Jongsi, for example, ladak Bokajan LA, to nane ha Hojai pen abepari vangpo, ba bepari pulote Miya ta dopo, bangso ta dopo, keche aso ta dopo, lasi halatum pusitame ladak alanglitum along humri phrangphrang nangpo. Jongsi alanglitum humri re pen, jongsi dak pen alanglitum supply pon pulote labang ke nelitum All Hills Tribe Chamber of Commerce and Industry ahin pen labang ke nelitum kroi thekthe, so dak pen lake ingsai-ikji. Lasi la-ansi neli lam kangton-iklo, kardom. Pini ilitum along media korte atum aphan chorolo, pini la nelitum labangso amei along nangchetong apot. Lasi pini labangso amei along nelitum kepachini ponji kangtung lapu alamthe ke lapu henlo. Je ilitum dak Bokajan LA angkang along sitame ilitum Karbi aso, Karbi akhei atum pen chenglok, bang akhei atum ilitum angkang along sitame bepar beha keklem kedo-olo. Lasi labangso keklem along aphan pini nelitum kacherap kachetudunji lapu aputhaksi nelitum sitame ladak Bokajan LA along sitame nelitum arpu seng ponlo. Lapen ke labangso All Hills Tribe Chamber and Commerce and Industry labangso aputhak ke ilitum chinilo, je ilitum along ladak abang ke penang an bepar behar keklem do, lapen ke laso along kenangsot alam abang ke ilitum Karbi atum kachingthurdun nangji amo ta dopiklang. Lasi Karbi atum ilitum bepar beha keklemdun pusitame kepaphihup do. Lasi alanglitum han chojor pen chenglok ason son asai ilitum ke Karbi atum ke bepar beha klem sitame arum si do. Lasi lahai hui sitame ilitum kachelang ponji mate kacherap ponji, iphrang kedam chelang kachingthur pon thek aphan ilitum lahai kacherap kachetudun kabor-i ponji labangso nelitum akenang ke lahenlo. Lasi labangso along nanglitum kadokave sitame labangso along arpu mate membership abang ke nang-en nangpo. Pulo tangte nelitum along labangso membership nang-enlo tangte nelitum sitame alanglitum aphan Karbi Hijan pen chenglok keklem kedam along kacherap kachetudunji sitame nanglitum sitame akejoi dopo, lapen nelitum sitame keklem kedam kachelang pon akenangsot pusi nelitum matha ponlo. Lapen ison alam abang ke dak non bepar keklem sitame non ke ilitum kadokave ta chinilo je kerung kerek pusitame angtan pen atum ba joijoi pen atum lapuson bepar beha klem atum sitame kerung pangtar lapuson do. Lasi lahai along sitame nelitum check and balance dodunpo, lahai along sitame nelitum cherap chetudunpo. Athe bepar so keklem atum pusitame penang an abang ke tangka kerung kerek sitame sitin along abang ke tax pu ahormu sitame pi-edun-ik. Mate hala genuine ahormu kali an along abang ke kipidun na siksak dak bepar so keklem chot atum ke. Si lahai along sitame nelitum kelangdun charidunji aphansi pini nelitum labangso Bokajan LA angkang sitame nelitum pini seng ponlo. Lasi neli alangli mo pen alangli Central Committee atum nangchetonglo, alanglitum pen pachinilo, keklem nangji amoto an abang ke nelitum aron tang abang keklem kedam ponji abang alanglitum pen pachinilo. Lasi neli pachini pon kangtung ke lahenlo. Ilitum Bokajan LA angkang along abang ke bepar beha ilitum check and balance mate ason son bepar hadi, bepar so pen chenglok ilitum kacherap kachetu alang abang kenangsot, ale athe nelitum son son labangso commerce and chambers labangso and industry, nelitum industry pen chenglok aso lahai hui pensi klem ponji. Lasi labangso abang ke nelitum kepachini pon kangtung abang ke bepar so juntu Karbi atum keklem kedam, alanglitum kachingthur pon asai keledun un-e, nelitum aphrang padai aphan nelitum cherap chetu ponji. Athe komane bepar klemdun abang ke ilitum ladak Bokajan LA angkang abang ke kengsang aso si nangke-ong. Lasi haladak alanglitum kangnidunji bepar choklemdunji sitame adim aklong kelong un-e abangphu atum ta do. Lasi alanglitum aphan sitame komane abangphu han chojor chot sitame adim aklong long un-e pulo tangte nelitum aphan nangpachininon, nelitum nangcherap nangchetudunpo. Lasi lahai hui nelitum pini nelitum kenangsot abang ke pini nanglitum aphan kenangsot pachini abang ke nelitum pini labangso amei nangkepha abang ke nelitum Bokajan LA along ta mane labangso commerce abang ke pini abang ke nelitum keseng ta keseng pon chenglang, office abang ke nelitum non mat ke kim ponpelang. Lasi nelitum kim ponji sitame khotkhoti angbong si kim ponpo. Lasi labangso nanglitum joike pen contact abang nelitum number, contact number nangpiji mo media hoi along nanglitum aphan pachini ponpo. Lasi mo labangso a-number along le mo nanglitum nang contact non, ilitum kesung keboi pen chenglok kadokave kacherap kachetu aphan sitame. Non mat ke neli ahin pen la-ansi pachini chotpo, athe office abang non mat ke kim ponpelang. Sitame mo kim ponlo tangte khotkhoti alom si.